Iwe mwana wangye Jane, rugayo mangu mangu aha. Eh, tikyo ekyo? Mundwanire ihari, mundwanire ihari nk'akebembo, munyaanya Kaimo gwo akambeera omwana murungi. Ekindi nyine. Hati twikiriza niiwe. Happy Alex nibigyenda bita? Yesu kansharuriwe, byona ebindikwenda niwe obiine. Yesu kansharuriwe, byona ebindikwenda niwe obiine. Yesu. Yesu kansharuriwe, niwe obiine, niwe obiine. Bandika mukama. Yesu kasharuriwe, niwe obiine. Nobura kusiiba. Hey, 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 hey. Kasharuriwe, reka ndandirwe. Yesu, Yesu, kasharuriwe. Yes, notureeba ari Nkore Media TV ni Beyazini ze DJ Celeb Wambara kandi erizooba turi aha Holy Spirit Fire Church hariho mbaho concert eh, eh, ya By Faith Joram kandi niho twaba turi niho twashangira omushaija atiire engoma ya gospel emyaka erikurenga ikumi Happy Alex tinkwenda kushiisha obwire bwingi nyenda ahike naturamutsya tumwakiire ahari Nkore Media twakwakira Happy Alex. Naanye nashemererwa kandi naanye na ngire ngu nakwakiira. Nakwakiira Eh. ahakuba wanshanga mbara yangye ninye celeb waaha. Niiwe celeb waaha. So celeb nakushemererwa. Ninye nakira. Ego. Twakwakira ahari Nkore Media nitwenda oramutsye abahagizi baawe n'abakutureeba. Ah, abantu aba Ankole Media we love you so much mwebare kutukunda mwebare kutushagika Ah, ninsiima Ruhanga obarinzire kandi nakaguma abarinzire tugume nitureebana. Nomanya ensi egi abantu bakeega okufekinga hati omuntu nabaasa kugira ngu twareeta omuntu atari we akapera. Akapera. Ekyeshongoro kiri ekibakusingayo kukunda nokimaka okuba ori aha stage. Iwe mwana wangye Jane, Wangye. rugayo mangu mangu aha. Eh, tikyo ekyo? Watwiba, watwiba. Garukamu. Mundwanire ihari, mundwanire ihari nk'akebembo, munyaanya Kaimo gwo akambeera omwana murungi. Ekindi nyine. Hati twikiriza niiwe. Happy Alex nibigyenda bita? Uh, we are doing well. Buzima we are not complaining. Ah, twakushanga aha nuya show ya Joram kwonka nitwenda kumanyana n'abagizi baawe nibabaasa kuba nibenda kumanya Happy Alex ari ahari ki hati right now? Yeah, Happy Alex uh, ndiyo ninkora a pile of music eyi eyi ndikwenda kureleasinga as a, as a, as a volume and uh, turiyo nitutebeekanisa concert omwaka ogu very soon byona byabirabiremu gye twija kuba nitubagambira kwonka abantu niinyenda kubasiima mwebare kutukunda buzima mutworekire rukundo nitusiima nimutuha amaani nimutuha engoga kugira ngu tugumizemu nitubaheereza we love you so much I'm in the studio I'm doing a lot of good music there is what we want to do there is what tukwenda ku introducinga. Happy Alex emyaka erikurenga ikumi ei wamara omu industry ya entertainment Noobaasa kurabiramu omureebi waitu ahakuba hariho omuntu orikuba yaakureeba eri izooba nainga hariho faani waawe otwire atakuherukire atakumanya. Briefly omu myaka ikumi life yaawe ya music etambwire eta? Waagitematema? Life omu music tebaire mbi, ntungiremu experience, nyegire about music, ntungiremu emikago. Tutungire ebintu God has, God has made us, he has made through music we have interacted with people, through music we have met people we would not expect to meet. So I think the life of, ministry, of music has been so good and the experience is very wonderful. Mm. Happy Alex akatandika na kyeshongoro ki yaana ijuka? Ekyeshongoro eki naatandikire nakyo nibakyeta Nkomyeho. Nkomyeho. Eh. Ka ruri oruganda. Ka ruri oruganda. Oku ori kunuya, oku ori Mbarara, oku ori Nka ndi Buganda. Oku ori Buganda. Eh, nka ndi Niyo Buganda. watandikiire engoma. Niyo ei naatandikiire engoma. Ku naarugire ahari Nkomyeho, naataho Niiwe. Niiwe, iwe Mukama Niyo atarindeka. yaabaire breakthrough. Yeah, kyaija kunuuya, mwakyakiira, yeah. Up to today. Up to today, hati turi ahari, hati turi ahari appetite. Twine ekyeshongoro kyona ekiriyo kisya eki eki twakubaasa kugira ngu abantu tibakamanyire gye eki waakubaasa kutwanjurira? Eh, hariyo appetite, egyo nangwa yashwire eri aha YouTube, hariyo I'm a miracle, hariyo I'm on my way, Actually I'm doing more of English because the generation we are in is migrating. Eriyo ne migrating so More so you're targeting global market. Aha, I'm Nokuteera ensi yoona. global and I'm telling you it's my way and I'm a miracle is another kind of a wonderful music. Bya- ni- ni- Ni worship, praise. It's, What it, kind of- no, of it's, that it's, music? it's, it's high praise. I'm on the highway. Na, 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 na. Kyashohwire. Ninatokwenda bakiibe. No, ndakuzabura mushaija we. Ah, tikujabura. Tuweereze akapera k'ekyashohwire ekya appetite. As we say, eh, tukwirire okuhendera. Give me appetite to pray, appetite. I need appetite to pray, appetite. Give me appetite to pray. Ap ati no nyenda note. Give me appetite to pray. Appetite, give me Me. pray. Tupuraninjayo ka show. Twine concert we are organizing, me and my team. We are planning something big and we believe it's going to be wonderful. So it's what we are doing. Ah, turimu nitwirira okumarira. Orikwenda Happy Alex right now, okuba namwenda kumuheereza omurimo, kuganira nawe business, namushangahi? It's just a call away. My number. Nobaasa kugituha? Yeah, when you get, when you call this number, noba wantunga. Plus 256 773 04 5599. Yeah. Happy Alex ari omu management ninga ni Happy Alex? Na Happy Alex. Yes. So twateera egyo nitufuna Happy Alex. Nkahuriraho omuntu omwe okukora nawe bakumweta Mark T Dances. Ah, ogwo Mark T is my good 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 friend. He handles my music. Bitu tariho aha? Hariho. Eh, Hariho. hariho. Aine event ebiro 28. Eh, by the way abantu I want to take this opportunity nyenda kubeeta let's, let's support talent let's really support talent I'm telling you most of the times ekindeebire if Africans had nurtured talent eh, talent is another very very great asset so ninshaba abantu mwena ahu muragume mwareeba omuntu aine talent give them a hand so nimbeeta abantu mwena on the concert of Mark It's going to be at eh, Heart of a Dancer, it's going to be at Desta. Mwije tubeho. By the way, ngiye ni practicing na that day nyenda ku Nokuba nozina nyenda dances. kuzina. Yongyera kweta abantu otuhereze na your last words then tuku expectinga aha stage eki oratusabure. Abantu mwena abariyo nibandeeba nimbakunda munonga Kandi mwebare kunkunda, mwebare kunshagika, I've seen your love. Ku nkushohoza ekyeshongoro immediately aha YouTube, the subscription is always high, the comments, n'obu kyakuba kitari ekyo, ahi tukumiitinga like in concerts you always show me love. So bantu mwe I really love you. Eki ndikushaba, ninshaba ngu waaba ori okwo otakajunirwe please think about that. Teekateeka aha kujunwa because anytime you go kwonka waaza nkahi? So lastly, we are organizing a concert and this concert is going to be wonderful it's going to be perfect because whatever we are doing we are preparing to feed your souls thank you so much i love you so much my We love you too tiwatugambira ngu tugume twije tushabire omu church yawe kwonka nakyo nakigambire We, we are signing out I'm Beazini ZJ Celeb Wambara ogu ni Happy Alex akatugira ngu Christmas tugume tuziriire omu kyaro Christmas Ey'omwaka ogu Kwonka nihaburayo ameezi nka munaana. Mukama naakora. Gira okwikiriza. Nkwine. Aine ekishushani kyawe nakuroga Akayoora eitaka ahansi y'ebigyere byawe Mbwenu ebikuhikireho Omurogo nakozesa ekigambo Azingazinga future yawe Niiwe kozesa ekigambo Ozingurure future yawe Yaaba ni amaani Amaani ag'okushaba I can change that things around For my Yesu kanshariwe byona bimikona niwe wine. Yesu kanshariwe byona bimikona niwe wine. Yesu Yesu kanshariwe niwe wine. Niwe wine. Bari kamukara. Yesu kanshariwe niwe wine. Nabura kusiba. Hey, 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 hey. Nakashariwe.